Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sobat, ketemu lagi sama saya Yodi Hardiana. Oke, pada kesempatan kali ini saya akan mencoba ngasih cara atau tutorial cara mengupgrade RAM ataupun memori di laptop Asus X454Y ini ya. Nah, kita coba dilihat dulu. Masuk ke BIOS dengan menekan F2. Nah, di sini untuk prosesornya menggunakan AMD E1 7010 APU ya. Dan memori informasinya di sini total memorinya 2048 MB ya. Bisa dilihat sobat, 2048 MB. 2048 MB berarti 2 GB ya. 2 GB menggunakan DDR3 dengan tipe L. Emang ini bawaannya onboard. Ini banyak yang bilang atau banyak yang komen itu ternyata laptop ini lemot banget untuk Windows 10. Oke. Nah, dengan tak ada cara lain yaitu selain upgrade memori dan SSD. Oke, pada kesempatan kali ini saya akan mencoba ngasih cara upgrade RAM memori laptop Asus X454Y ini. Kita coba ini ya, 2048 ya. Nah, oke, kita dimatiin dulu dengan menekan tombol power. Terus, nah, di sini ada tempat penambahan memorinya. Dan ini dicopot. Nah, boleh dilihat sobat, ternyata bawaannya onboard ya. Ini bawaannya onboard, ada slot tambahan lagi ya. Ini bawaannya onboard alias paten dan ada slot tambahan lagi ya. Kita coba tambahkan. Dengan memakai 4 GB PC3L atau ini menggunakan DDR3 tipe L ya. Nah, ini masukin. Nah, jangan dulu tutup sobat. Kita cek dulu bener gak. Nah, coba setelah dipasang dites dulu. Masuk ke F2 untuk BIOS ya. Nah, boleh sobat lihat. Nah, ternyata total memorinya jadi 6144 ya. Nih, total memori 6144 MB. Bawaannya tadi 2048 ditambah memori 43 lagi. Jadi 6 GB. Ya. Oke. Setelah itu tinggal sobat ditutup saja, dirapihkan kembali ya. Nah, mudah sobat. Jadi bagi yang pemula tidak usah harus ke bengkel laptop, tinggal sobat beli aja RAM memorinya yaitu DDR3 ya tipe L untuk Asus X454Y ya. Maaf, jangan menggunakan memori DDR3 biasa. Itu pernah saya pakai, ternyata tidak mau alias tidak ngangkat sobat. Nah, itu mungkin sementara sobat yang bisa saya ketahui.
untuk penambahan memori atau laptop berpenambahan RAM yang ada di laptop X454C ini ya. Jangan lupa like, share, komen, dan subscribe channel ini. Mudah-mudahan bermanfaat ya. Apabila ada saran, kritik yang membangun, silahkan komen aja di channel ini. Dan apabila ada pertanyaan, silahkan juga komen di channel ini. Mudah-mudahan saya bisa bantu jawab. Dan kalau seandainya saya tidak bisa jawab, mungkin ada sobat-sobat yang lain yang bisa menjawabnya. Oke. Jangan lupa like, share, komen, dan subscribe channel ini. Salam sehat, salam sukses, salam Indonesia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.